Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou koi mingh wuov yiem Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 18 yiemc, mingh caux Matv^tai Sou da'luoqc zaang 25 yiemc mingh taux 34 yiemc. Mbuo dorh jienv Ging-Sou nyei mienh oc, mbuo koi mingh wuov Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 18 yiemc, yiem 1820 wuov minc, caux Matv^tai Sou da'luoqc zaang 25 yiemc mingh taux 34 yiemc, yiem wuov 1400 nduoh wuov minc sou. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux maiv gamh nziex fai maiv nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. Janx nyei waac gorngv no fear of the future. Maiv gamh nziex fai maiv nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. Ih hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih baeqc fingx camv ninh mbuo gamh nziex taux, nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. Ninh mbuo nzauh taux mv deix sic weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo gamh nziex taux weic zuqc ninh mbuo buatc deic-bung ndortv zinh nyaanh camv. Ninh mbuo buatc deic-bung buatc saeng-eix ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec. Ninh mbuo maaih ziex nyungc nzauh camv. Maaih deix gamh nziex taux janx-waaic yiem dieh norm deic-bung daaih hoic mbuo nyei deic-bung. Maaih deix gamh nziex taux zuqc ndortv gong nyei jauv. Maaih deix gamh nziex taux zuqc ndortv ziex nyungc nyei jauv. Maaih deix ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc ndortv. Maaih deix ninh mbuo gamh nziex taux baengc nyei jauv. Maaih deix nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv. Maaih ziex nyungc ninh mbuo nzauh taux, ninh mbuo mangc taux nqa'haav hingv nor, ninh gorngv nzauh haic. Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gorngv mv gitv lungh ndiev ih hnoi ziangh hoc benx norm domh nzauh nyei bun ninh mbuo. Cong mbuo mangc taux lungh ndiev ninh mbuo gorngv mingh taux ndaauv baac ninh mbuo heuc the Great Recession. Maaih deix nor zungv gorngv benx depression, dongh nzauh nyei hnoi. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, se gorngv mbuo hnangv nor nzauh, mbuo buatc mv deix sic cuotv mbuo hnangv nor nzauh taux nor, mv deix nzauh naaiv mbuo gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei jauv, nzauh taux ziex nyungc nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo haih piatv Tin-Hungh nyei fuqv camv nyei yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo ginv zoux nyei sic ei mbuo buatc cuotv daaih nyei jauv. Mbuo ginv zoux nyei sic ei dongh mbuo buatc nyungc-nyungc cuotv daaih nyei jauv oc. Wuov zanc nor mbuo piatv Tin-Hungh nyei fuqv weic zuqc nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo ei hnangv, mbuo gorngv, O, mbuo mangc daaih nor maiv doic zoux naaiv, maiv doic zoux wuov, maiv haih zoux naaiv. Maaih ziex nyungc nyei mbuo piatv Tin-Hungh nyei fuqv weic zuqc mbuo gorngv, mv daan hnangv, mbuo gorngv, O, yie zuqc siou jienv, yie mv haih bangc kaux Tin-Hungh aqv. Mangc daaih, yie mangc gaax yie hnangv naaiv njoux yie ganh. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, liuz mbuo nyei mbaih nyei jauv, mbuo nyei priority jauv yietc dorngc nzengc. Yiem naaiv Matv^tai Sou ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou oc, ndaangc yiem wuov maaih yietc yiemc Ging-Sou, mv zeiz yiem Matv^tai Sou, mv baac yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv taux gorngv oc, hnangv haaix nor bun mbuo haih hingh jiex. Wuov yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 18 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo, bun mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv Tin-Hungh hnamv ninh taux daauh. Mv yiemc sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mv baac yiem Matv^tai Sou ninh gorngv ganh nyungc. Yiem Matv^tai Sou da'luoqc zaang naaiv oc, ndaangc mbuo doqc yie gorngv deix eix leiz bun mbuo mangc. Yiem Matv^tai Sou da'luoqc zaang Yesu gorngv mengh nyei ninh njaaux taux gorngv, mbuo zuqc ziangh, se gorngv haaix dauh mienh ziangh weic baamh gen nyei ga'naaiv, wuov nyungc naaic se maiv lamh longc, ninh nyei maengc naaic se maiv lamh longc fai benx hngongx nyei jauv. Ga'naaiv naaic mv maaih yietc liuz yiem. Ninh gorngv oc, Yesu njaaux taux yiem Matv^tai Sou da'luoqc zaang naaic, ga'naaiv naaic yietc liuz yiem, nzueic nyei ndie yaac haih huv. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaic ninh mbuo zuov meih duqv ndie nzueic naaic gorngv meih benx butv-zoih mienh, zuqv lui-houx yaauc naaic benx butv-zoih mienh. Ninh gorngv ndie yaac haih huv. Ninh gorngv naaic ga'naaiv, maaih ga'naaiv nyei oc. Ninh gorngv mv daan hnangv, ndie yaac huv, nzueic nyei ndie haih huv. Butv-zoih mienh janx-zaqc yaac haih nimc ninh mbuo ga'naaiv. Maaih nyei hieqv fai yaac haih jiex nzingx. Hieqv nyei ga'naaiv yaac haih jiex nzingx, zinh nyaanh yaac haih zuqc janx-zaqc nimc. Mv baac se gorngv mbuo longc oc, longc nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, longc mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo nyei buonv-zeic oc, weic Ziouv, naaiv se yietc liuz yiem. Naaiv se mbuo siou jaax nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Yesu ninh hnangv njaaux taux ninh hnangv naaiv gorngv oc, se gorngv mbuo longc daaih zoux Ziouv gong, mbuo yietc liuz siou yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mv haih dorh jienv mingh, mv baac mbuo haih siou ndaangc. Wuov nzunc hnoi naaiv njaaux taux mbuo, ninh gorngv mbuo laanh laanh mienh mbuo zieqv duqv. Yesu njaaux taux yiem naaiv Matv^tai Sou dangh mbuo daaih doqc oc. Ninh gorngv mbuo laanh laanh mienh mbuo zieqv duqv gorngv oc, nzauh, feix hnyouv nyei jauv, kuonx hnyouv nyei jauv, taux seix zaangc nyei jauv naaic se zanc-zanc maaih, zanc-zanc daaih seix taux mbuo nyei maengc. Mbuo laanh laanh mienh zuqc buangh zuqc. Hnangv yie gorngv nor, Meiv Guoqv deic-bung naaic benx yietc norm butv-zoih nyei deic-bung. Butv-zoih nyei deic-bung, kuh yiem kuh ziangh, njien-youh nyei deic-bung, mv baac buangv nzengc mienh nzauh. Mienh kuonx hnyouv ninh mbuo nzauh yiem ninh mbuo seix zaangc jauv, nzauh gorx ih zanc mbuo buatc yiem nzauh nyei baengc naaic camv gormx fungc aqv. Mienh naaic ih zanc mv daan gorngv zuqc nzauh hnangv, mv baac zuqc yiem wuov ndie mienh nzauh nyei biauv, ninh mbuo mental health. Yiem naaic camv gorx, ih zanc naaic dongh nyungc gong nyei jauv naaic camv haic. Nzauh mv baac maaih oc, maaih nyungc baav nzauh longx, maaih nyungc baav nzauh waaic. Nzauh longx nyei sic oc, mbuo buatc mbuo nyei deic-bung maaih ziex nyungc mv yaauc mv horpc Tin-Hungh, mbuo nzauh taux ninh mbuo zoux nyei jauv. Hnangv Ne^he^mai nor, ninh buatc wuov ninh mbuo nyei laangz, ninh mbuo deic-bung mv yaauc, zuqc mienh jatv, zuqc mienh gorngv hoic, ninh nzauh taux ninh mbuo deic-bung nyei mienh, nzauh taux Tin-Hungh nyei mengh dauh. Nyungc naaic nzauh longx nyei sic. Mv baac maaih longx nyei nzauh yaac maaih waaic nyei nzauh. Waaic nyei nzauh oc, mbuo nzauh taux njang hnoi nyei sic, nzauh taux mv gaengh cuotv nyei sic, nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. Naaiv se benx zuiz, Yesu gorngv oc. Weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Hnangv nor zoux mbuo nzauh, mbuo benx doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Matv^taai Sou 6 zaang, Yesu hnangv nor gorngv, 6 zaang 25 yiemc naaic gorngv, Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? Mangc gaax ndaix ndaamv-lungh nyei norqc. Ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc, yaac maiv siou dapv laamz, mv baac meih mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc maiv zeiz? Zeiz nyei oc. Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Maiv maaih haaix dauh. Meih mbuo weic haaix diuc laaix lui-houx kuonx hnyouv? Hnamv mangc gaax lomc nyei baeqc horqc biangh hnangv haaix nor ziangh. Biangh maiv zoux gong, maiv baeng suiz, ndatv ndie. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih, yaac maiv maaih zorng-zuqv yietc dorv, ndongc yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Lomc nyei miev ih hnoi ziangh, njang hnoi kou nqaai, zuqc douz buov, mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic. Wuov nyungc Tin-Hungh gauh zorng meih mbuo maiv zeiz? Zeiz nyei. Meih mbuo sienx duqv hei haic weic. Hnangv naaic, maiv dungx kuonx hnyouv gorngv, Yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv? Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo nyei maengc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv ga'naaiv ninh jaa tipv bun meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv zoux yie mbuo ndau kaux nyei dorngx. Yie mbuo kaux duqv wuonv meih. Yie mbuo maiv horpc zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic. Mv baac norm baav ziangh hoc yie mbuo mv jangx taux Ziouv, yie mbuo mv zorqv Ziouv nyei waac daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih la'kuqv Ziouv nyei waac liuz, bun yie mbuo nyei hnyouv haih nzauh taux njang hnoi nyei sic. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo mouz laanh mienh nyei zuiz, weic zuqc yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo hnangv nor nzauh taux njang hnoi nyei sic. Hiuv duqv gorngv ih hnoi maaih gaux ih hnoi nzauh, mv baac yie mbuo nzauh taux njang hnoi, nzauh taux dieh hnyangx, nzauh taux ziex hnyangx nyei sic. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv, hiuv duqv Ziouv nyei hnamv nyei mienh maiv horpc zuqc gamh nziex, maiv horpc zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo sienx dingc gorngv Ziouv haih njoux yie mbuo weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo daaih. Se gorngv Ziouv zeix yie mbuo daaih, meih haih njoux yie mbuo, yie mbuo sienx gorngv meih haih dorh, meih haih goux yie mbuo, Zaangc Diex. Bun yie mbuo maaih nyungc sienx fim, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc Ziouv goux jienv nyungc-nyungc, mv maaih jaax-zinh. Ziouv gorngv hnangv ninh mbuo cuotv daaih. Mv baac Ziouv goux jienv ninh mbuo. Ziouv lengc jeiv longc buoz zeix yie mbuo daaih, nanv yie mbuo daaih, biomv meih qiex bieqc yie mbuo nyei maengc. Ziouv, meih gauh goux yie mbuo weic zuqc yie mbuo jaaix bun meih. Yie mbuo jaaix gorngv bun meih, meih fungx meih nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi panh nangh daaih weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv caux meih horpc hnyouv. Mv baac Zaangc Diex, sienx liuz Ziouv mienh nyei naaiv seix zaangc maaih ziex nzunc, yie mbuo zorqv yie mbuo m'zing, yie mbuo mv mangc dingc Ziouv. Yie mbuo haih piatv, yie mbuo haih pien. Tov Ziouv haih ken yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo bungx hnyouv. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac ih ndorm haih orn yie mbuo nyei hnyouv, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, dongh yie mbuo maaih nzauh wuov deix, dongh yie mbuo maaih kuonx hnyouv wuov deix, dongh yie mbuo hnamv taux nqa'haav hingv maaih ziex nyungc nzauh nyei jauv deix. Tov Ziouv ganh lengc jeiv dorh Ziouv nyei waac orn ninh mbuo ih ndorm. Zaangc Diex, bun ninh mbuo ganh haih fingv jiex daaih, bun ninh mbuo hnyouv haih fingv jiex daaih, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nduqc dauh hnangv haih kaux duqv wuonv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Mv zeiz dongh yie mbuo maaih nyei, mv zeiz dongh yie mbuo yiem nyei dorngx. Zaangc Diex, mv baac nduqc dauh Ziouv hnangv dongh yie mbuo kaux duqv wuonv. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu ninh hatc oc, ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo mv dungx kuonx hnyouv. Weic zuqc Yesu hiuv duqv gorngv baamh mienh naaic ninh mbuo zanc-zanc kuonx hnyouv taux ninh mbuo nzauh nyei jauv, taux nqa'haav hingv nyei jauv. Yesu gorngv, ninh gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, heuc mbuo mv dungx nzauh taux yungz maengc nyei jauv, caux mv dungx nzauh taux mbuo nyanc nyei jauv. Weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh nzauh taux naaiv deix jauv weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih nor, Tin-Hungh haih goux ninh mbuo, Tin-Hungh haih dorh ninh mbuo. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maaih eix leiz gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei, mbuo maaih Zaangc Diex. Se gorngv mbuo maaih Zaangc Diex mienh, maaih eix leiz gorngv mbuo zoux ninh naamh nyouz mienh, mbuo mv horpc zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Zaangc Diex goux jienv njang hnoi nyei sic. Weic naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo hnamv mangc gaax maah, yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx gorngv Yesu haih daaih njoux mbuo nyei, Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax haih njoux mbuo nyei, Yesu haih bun yietc liuz nyei maengc mbuo nyei, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih maengc ziangh. Hnangv nor naaic mbuo fu haic nzauh, mbuo caux hnyouv mv bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh haih goux jienv mbuo. Naaic naaic mv zeiz jauv oc. Se gorngv mbuo sienx gorngv ninh haih njoux mbuo, mbuo sienx gorngv ninh zeix mbuo daaih naaic, mbuo fungc mv sienx gorngv ninh haih goux jienv mbuo hnoi jiex hnoi. Ninh mv haih dongh bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo oix longc nyei oc, mbuo hanc nyei mbuo mv haih duqv lorqc. Mv baac dongh mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo, bun mbuo maaih camv gaux dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Yiem naaiv seix zaangc, lengc jeiv yiem naaiv domh ziuh, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo buatc ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux gorngv oc, weic haaix nyungc mienh gamh nziex fai nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux weic haaix nyungc mbuo baamh mienh mbuo nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. Yie buatc camv nyungc nyei, mv baac yie zorqv zoqc nyei daaih gorngv taux. Da'yietv nyungc yie buatc gorngv mbuo nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic fai gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic, weic mbuo oc mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mv bungx hnyouv ninh nyei waac, mbuo mv sienx dingc ninh nyei waac. Mienh nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv weic zuqc ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei waac, weic zuqc Ging-Sou heuc mbuo mv dungx nzauh. Mv baac mbuo mv sienx ninh nyei waac, mbuo cingx daaih nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. Nzauh naaic mv daan gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh waac hnangv, nzauh naaic mbuo mangc piex Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh, yie goux jienv mbuo njang hnoi oc, mv baac mbuo nzauh taux njang hnoi sic, maaih eix leiz gorngv mbuo mangc piex ninh nyei waac, mbuo mangc piex ninh. Mbuo mv bungx hnyouv ninh. Yie sienx meih lorqc Ziouv, yie sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac yie mv sienx Tin-Hungh waac gorngv ninh haih goux yie. Yie sienx gorngv ninh zeix lungh zeix ndau daaih lorqc, mv baac yie mv sienx gorngv ninh haih zeix yie. Mbuo gorngv nyei waac naaic hnangv nor. Sorng mbuo nzauh taux njang hnoi sic, mbuo mv gorngv lorqc, mv baac mbuo zoux nyei sic naaic biux mengh naaic hnangv nor. Naaiv da'yietv nyungc oc, mienh nzauh weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh waac. Da'nyeic nyungc mienh nzauh fai gamh nziex dongh ninh mbuo mv haih gunv nyei sic. Dongh ninh mbuo mv haih gunv, se gorngv haaix nyungc ninh mbuo haih gunv nor ninh mbuo mv nzauh, mv baac ninh mbuo mv haih gunv nyei sic ninh mbuo nzauh. Weic naaiv yiem Matv^taai Sou 6 zaang 27 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv deix maengc ndaauv deix? Ninh mbuo nzauh taux njang hnoi sic, o, nzauh jienv njang hnoi butv baengc. Maaih deix mienh gorngv, o, nzauh jienv njang hnoi gox daaih nor maaih baengc. Ih hnoi meih longx nyei niaa, meih yaac hnangv naaiv nzauh taux njang hnoi sic, Tin-Hungh mv zeiz goux jienv meih ziex hnyangx nyei jiex daaih. Zeiz nyei lorqc. Mv baac liemh meih guaih nzauh taux liemh mv zuqc haih tengx duqv meih guaih nzauh taux naaiv deix jauv oc. Yiem naaiv seix zaangc maaih camv nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih gunv duqv. Hnangv ih hnoi naaiv yuoqv ga'naaiv maaih haaix dauh gunv duqv? Mbuo haih bieqc biauv mingh oc, haih bungx jienv nziaaux namx tengx mbuo, bun mbuo laangh deix haih nyei. Mbuo haih zorqv faanx daaih caengx jienv bun mbuo nyutc mv ziux oc. Mbuo haih bieqc cie bungx jienv nziaaux namx haih tengx duqv deix nyei. Mv baac mbuo mv maaih haaix dauh oc, mbuo haih ngopv hnangv mbuo gorngv, o, yuoqv gorx daic aqv, juangv coc mbuo gorngv juangv gorx daic aqv, mv maaih haaix dauh haih zoux yietc nyungc. Yuoqv daaih lungh qiex, Tin-Hungh zeix daaih. Juangv daaih lungh qiex, Tin-Hungh zeix daaih. Mv maaih haaix dauh zoux bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo gengh ndongc haaix faix yiem Tin-Hungh m'zing, mv baac ndongc haaix jienv yiem Tin-Hungh m'zing. Mbuo nzauh gamh nziex dongh mbuo mv haih zoux, mv haih gunv duqv nyei nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih gunv duqv. Yuoqv fai juangv maaih deix gorngv, o, yie nzauh gorngv dingh hnoi maaih loc, yie nzauh gorngv dingh hnoi maaih domh mbiungc nziaaux. M'deix naaic mbuo mv zuqc nzauh oc. Mbuo oix ngopv hnangv, mbuo mv haih zuqc nzauh taux, weic zuqc nzauh nzauh mbuo yaac mv haih tengx yietc nyungc, mbuo mv haih yienc, mbuo mv haih zoux. Mbuo haih yienc deix dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, mv baac mbuo mv haih yienc dongh gengh cuotv daaih nyei sic. Mbuo mv bungx hnyouv Ziouv weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Ziouv ndongc haaix longx bun mbuo. Naaiv yietc nyungc naaic hnangv nor. Mbuo gamh nziex taux nqa'haav hingv, gamh nziex taux mv gaengh cuotv nyei jauv, mbuo nzauh taux mv deix jauv weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv ndongc haaix longx bun mbuo. Ninh hnangv haaix nor goux jienv mbuo yiem norm-norm ziangh hoc. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc mbuo buangh zuqc mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh hnangv goux jienv mbuo. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic mv maaih nyungc, ndie-sai zungv haih zoux, maaih ziex nyungc baengc mv haih zorc. Tin-Hungh bun mbuo haih ziangh jienv hnangv. Yiem naaiv Janx jiu-baang oc, maaih ziex dauh mienh ninh mbuo maaih ziex nyungc baengc. Dongh naaiv mbuo zueiz jienv naaiv mbuo buatc nyei oc naaiv. Ninh nyei nqox zoux daaih nongc hlauv, zoux daaih yiem naaiv bun mbuo nongc naaiv. Ninh nyei auv oc, hnoi-hnoi mbuo buatc naaic mbuo mv hiuv duqv lorqc. Se gorngv yie mv gorngv mbuox mbuo fai mbuo mv buangh jiex ninh mv hiuv duqv. Janx bun ninh maaih 6 hlaax nyieqc ziangh, ninh ziangh duqv lauh gauh lauh naaic mi'aqv. Janx gorngv mbuox ninh deix baav haih zorc, Janx gorngv haih zorc aqv, weic zuqc meih maengc baengc buangv sin mi'aqv. Meih maaih ziangh ga'naaiv buangv sin maiv haih zoux aqv, meih daaih yiem yietc hnoi yietc hnoi hnangv. Ninh gorngv, yietc hnoi hnoi naaic yie mv oix zoux, yie corc aengx jaa zoux Tin-Hungh gong dongh ninh maaih ziangh hoc. Mbuo buangh zuqc ninh, ninh corc gorngv waac orn mbuo, ninh mv zoux sic daaih gorngv bun nzauh gorx bun mbuo buatc mangc taux naaic hnangv nor. Nyungc baav naaic mv haih yienc oc, ninh ga'naaiv ziangh jienv ninh sin naaic ninh mv haih yienc aqv. Mv baac ninh haih ziangh dongh ih hnoi nyei bun ninh buangv hnyouv buangv eix ziangh weic Tin-Hungh. Yietc hnoi naaic bun ninh corc aengx gauh ih hnoi. Ninh gorngv mbuox yie oc, dongh Janx gorngv bun ninh maaih juqv hlaax nyieqc, ninh heuc ninh fu'jueiv zungv daaih zunv nzengc, gorngv nzengc zungv waac mbuox ninh fu'jueiv nzengc. Mbuox ninh fu'jueiv ninh hnyouv im Tin-Hungh, ninh a'hneiv Tin-Hungh nyei, ninh hiuv duqv gorngv yie naaiv haaix zanc qiex dangx duqv mingh njien-youh nyei dorngx. Mbuox nzengc ninh fu'jueiv ninh bieqc hnyouv nyei. Mv baac ninh yietc hnoi ziangh yietc hnoi naaic ninh zuqc ginv, weic zuqc mun, zuqc kouv, maaih ziex nyungc naaic mv zeiz hungh hec. Maaih ziouc haih namx hnyouv Tin-Hungh mv baac zuqc mangc dingc, weic zuqc Tin-Hungh gorngv ninh mv bun haaix nyungc aqc nyei sic bun mbuo dongh mbuo mv haih diev duqv. Buangh zuqc ninh, ninh corc gorngv waac. Yie haaix zanc souv jienv naaiv nor yie jangx taux oc, yie gorngv mbuox ninh nqox, meih mv kungx haic, meih mv zuqc huaang zoux. Ninh gorngv naaiv longc hauv zoux daaih naaiv ninh gorngv maaiz hauv ndaauv daaih gapv daaih oc. Yie gorngv ninh mv zuqc huaang, mv baac ninh oix zoux weic zuqc ninh gorngv, ninh gorngv naaic gaax zoux weic haaix nyungc? Yie gorngv, maaih haaix nyungc zoux duqv nyei, yie buatc ninh zoux norm bun ndiev yaauc haic. Yie gorngv wuov norm naaic hlo haic, hlang, torngv jienv buatc hlo haic. Zoux norm ninh gorngv, yie oix zoux norm daaih bun mbuo mienh jangx taux mbuo nyei deic-bung. Yie longc hauv zoux daaih bun mbuo jangx taux mbuo nyei deic-bung. Naaiv ninh yietc zungv gengh longc hauv zoux daaih hnangv naaiv. Zoux mbuo haaix zanc buatc taux mbuo jangx taux ninh mbuo, jangx taux mbuo nyei deic-bung, gorngv Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx. Yie faaux naaiv daaih oc, liuz nor yie buatc norm naaiv hauv oc. Yie haaix zanc buatc naaiv yie dorh nyei hnamv nyei jauv nzuonx taux naaic, Tin-Hungh nyei en zingh ndongc haaix longx. Maaih haaix nyungc mv haih zoux weic Tin-Hungh? Fungc haic Tin-Hungh hnangv naaiv bun mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Maaih haaix nyungc mv haih zoux weic Tin-Hungh nyei en ndongc naaic longx? Mbuo caux taux nqa'haav hingv nyei sic, mbuo caux taux dongh mbuo gamh nziex taux nqa'haav hingv sic, dongh mbuo mv haih gunv nyei sic, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx yiem mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc oc, mbuo gamh nziex caux nzauh taux dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Yesu gorngv oc, weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux, njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi sic nzauh. Maaih mienh yie buangh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo nzauh mv zeiz gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, mv baac ninh mbuo nzauh taux njang hnoi sic. O, yie nzauh gorx, yie nzauh gorx, nzauh taux dongh mv zuqc nzauh sic, njang hnoi buatc longx deix deix, zungv mv zuqc nzauh taux. Mv baac mv gaengh cuotv sic mbuo jangx taux naaic nor mbuo hnamv hnamv, jaa hnamv faix-fiuv sic, jaa hnamv jaa hlo. Se gorngv mbuo nzauh kuonx hnyouv taux nqa'haav hingv sic, mbuo ginv dongh bun sic gunv jienv mbuo oc. Mbuo hnamv taux dongh mv gaengh cuotv nyei sic, njang hnoi sic, mv hiuv duqv haaix zanc sic, mv hiuv duqv, mv baac mbuo hnamv taux naaic nor mbuo za'naaic bun deix sic gunv nzengc mbuo mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnamv naaic kungx hnamv taux deix sic hnangv, mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv. Liuz naaic mbuo nyei sic gunv jienv mbuo. Mbuo mv zeiz bun Tin-Hungh nyei waac gunv jienv mbuo. Weic naaiv mbuo se daaih nzauh taux dongh mv gaengh cuotv nyei sic. Da'feix nyungc oc, mbuo nzauh caux gamh nziex taux nqa'haav hingv sic weic zuqc mbuo gamh nziex caux nzauh weic zuqc mbuo buatc yietc zungv sic cuotv daaih. Mbuo buatc lungh ndiev sic cuotv daaih oc. Mbuo buatc maaih deic-bung mborqv jaax. Mbuo buatc maaih zinh nyaanh ndortv ziex nyungc. Mbuo buatc mienh ndortv gong ndortv biauv. Mbuo buatc ga'naaiv jaaix faaux. Mbuo buatc maaih ziex nyungc janx-waaic camv jienv faaux, maaih ziex norm dorngx oix hoic deic-bung, maaih janx-zaqc maaih ziex nyungc camv jienv faaux yiem mbuo deic-bung. Mbuo buatc naaiv deix zungv sic oc, haih zoux bun mbuo nzauh, haih nzauh taux gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei jauv. Mv baac mbuo haih hingh oc, weic mbuo zunv dingc hnyouv mangc dingc Tin-Hungh. Mv gunv haaix doic baac maaih nyungc sic cuotv daaih nyei. Weic haaix nyungc mienh nzauh oc? Mienh nzauh weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mienh nzauh weic zuqc ninh mbuo nzauh taux dongh ninh mbuo mv haih gunv nyei sic, mv haih nanv jienv nyei sic. Ninh mbuo nzauh taux zuqc ninh mbuo mv gaengh cuotv nyei sic. Ninh mbuo nzauh weic zuqc ninh mbuo buatc lungh ndiev cuotv daaih nyei sic. Nzauh hnangv nor hoic taux mbuo. Gamh nziex caux nzauh hnangv nor haih hoic zuqc mbuo fai maaih haaix nyungc jaax-zinh. Maaih deix mienh ninh gorngv nzauh nor, Meiv Guoqv deic-bung yie gorngv nzauh gorx ih zanc mbuo mingh mental health, mental institute naaic, buangv nzengc nyungc mienh. Gamh nziex caux nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic nyei jaax-zinh naaic gengh hniev haic bun taux mbuo. Gamh nziex caux nzauh taux nqa'haav hingv oc, zoux bun kuonx hnyouv nyei jauv gengh camv haic. Ging-Sou ninh gorngv ga'nyiec mun naaic haih zorc nyei, gu'nyuoz hnyouv naaic maiv haih dauh haih tengx duqv. Mbuo mv sienx oc, mbuo gaatv zuqc mbuo buoz haih ciouc janx natv jienv ndie, an jienv ndie haih zorc duqv longx nyei, zuqc gaatv zuqc paaix haih longx oc. Mv baac maaih hnyouv nyei baengc naaic hnangv naaiv hungh hec zorc. Mbuo mangc oc, maaih kuonx hnyouv nyei baengc. Kuonx hnyouv bun sin maaih baengc, sin maaih baengc daaih hoic zuqc mienh. Maaih mienh laaix butv baengc, laaix nzauh nyei sic, laaix gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic, nzauh nyei sic, nzauh gorx nzauh daic. Ninh mbuo jaa nzauh, jaa nzauh, jaa nzauh, jaa nzauh, nzauh gorx liemh nzauh daic, maiv haaix nyungc zorc duqv longx, weic benx nqorngv-famv baengc mi'aqv. Mv daan hnangv, gamh nziex nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic, zoux bun mbuo ginv dorngc, fai zoux dorngc, fai bieqc hnyouv dorngc. Corc mbuo nzauh taux nqa'haav hingv jauv nor, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic mbuo dorngc mi'aqv, weic zuqc mbuo kungx mangc taux nqa'haav hingv jauv hnangv. Yesu oix mbuo bieqc hnyouv taux gorngv oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh, Yesu haih njoux mbuo, ninh haih goux mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv, mbuo gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei jauv, jaax-zinh gengh hiev haic weic zuqc bun mbuo haih ginv dorngc oc, weic zuqc mbuo ginv nyei sic, weic zuqc mbuo hnamv taux. Mbuo gorngv Meiv Guoqv deic-bung oc, naaiv mv zuqc yie gorngv, mbuo mangc duqv mi'aqv. Meiv Guoqv deic-bung weic zuqc zinh nyaanh ndortv, saeng-eix ndortv, biauv ndortv, gong ndortv oc, maaih fongc horc bun jiu-baang naaic ndortv njiec 30 gouv. Maaih ziex norm dorngx zoux Tin-Hungh nyei gong nyei dorngx ninh mbuo zuqc guon nzengc. Maaih ziex norm jiu-baang ninh mbuo guon nzengc weic zuqc mienh nzauh jienv gorngv Tin-Hungh mv haih goux ninh mbuo, mbuo ganh zuqc siou deix mbuo ganh, tengx mbuo ganh. Mv zeiz Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo ganh zuqc tengx mbuo ganh aqv. Liuz ninh mbuo zoux ziex nyungc dorngc, ninh mbuo ginv nyei ziex nyungc dorngc. Ninh mbuo haih piatv Tin-Hungh nyei fuqv, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex mv bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo zuangx zoqc, ninh mbuo siou duqv zoqc. Liuz ninh mbuo maiv doic zuangx nyim, maiv doic zuangx bun Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh nyei. Liuz ninh mbuo siou jienv dongh ninh mbuo haih nyei wuov nzunc naaiv, ninh mbuo siou jienv, ninh mbuo dangv jienv Tin-Hungh nyei fuqv bun ninh mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv haih liouc njiec Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv yietc nyungc benx hniev nyei jaax-zinh gorngv taux nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. O, yie mbuo nzauh haic, nzauh jienv nqa'haav hingv hnangv naaiv nor, ih zanc zuqc hnangv nor. Gamh nziex caux nzauh mv daan gorngv hnangv nor hoic taux mbuo hnangv. Gamh nziex caux nzauh taux nqa'haav hingv, bun mbuo mv daan gorngv haih piatv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv oc. Bun mbuo ziex nyungc mbuo zoux nyei zinh nyaanh nyei jauv dorngc. Mv daan hnangv, weic zuqc mbuo gamh nziex taux nqa'haav hingv jauv zoux bun mbuo njakv, bun mbuo mv haih benx fuqv liouc bun ganh dauh mienh hnangv wuom-ginv. Mbuo njakv mv liouc Tin-Hungh nyei fuqv hnangv wuom-ginv nor, weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo haih liouc fuqv mingh bun taux ganh dauh. Mbuo njakv mv liouc fuqv bun mienh weic zuqc mbuo nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo gorngv, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh mienh oix zuqc ziux ganh nyei hnyouv dingc oix zuqc bun. Bun yaac zuqc buangv hnyouv buangv eix maiv korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi hnyouv nqoi eix nyei bun. Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv bun meih mbuo, meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc taux da'betv yiemc gorngv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo weic zuqc mbuo zuangx camv daaih bun mbuo aengx haih liouc camv. Se gorngv meih oix longc hauv faix nor, meih mv zuqc mingh go goix. Zoux wuom-ginv longc hauv faix nor, mv zuqc mingh go goix liuz nor, weic zuqc haaix dauh mingh deix dorngx goix yangh deix jauv hnangv, ndaam mangc mv hniev. Ninh mingh fatv deix goix ndaam mangc mv hniev, ndaam hauv faix daaih zoux wuom-ginv, wuom yaac faix nyei. Mv baac maaih deix nor, ninh mbuo gorngv, yie mbuo oix longc wuom gauh camv deix, wuom-ginv gauh hlo deix, aengx mingh gauh go deix, gauh kouv deix, nyiex gauh hniev deix, ndaam yaac gauh hniev deix, mingh gauh go deix, zoux daaih paaix daaih zoux wuom-ginv, wuom yaac gauh hlo deix, bun taux ninh mbuo wuom-ongx. Maaih camv nyei ninh mbuo, mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv, oix Tin-Hungh ceix fuqv, mv baac mbuo mv oix liouc cuotv. Yie jangx zuqc wuov jiex sunx wuov, yie mingh ndaam wuom, nzunc baav naaic yie faix yie, yie zuqc njiec mingh juotv wuom yie wuov, ninh nyei wuov norm domh tangx. Janx daaih daaih dox jienv liuz mbuo ziouc mingh bungx oc, bungx daaih maaih deix wuom yie ga'ndiev. Se gorngv haaix dauh nyei wuom, haaix norm wuom naaic mv longc lauh deix nor, se gorngv meih yietv dox jienv meih longc nzengc, yietv dox jienv longc nzengc nor, deix wuom naaic nzang nyei. Mv baac dox jienv siou jienv mv longc oc, zoux douc nor benx dingc dingh dongh nyei naaic ga'ndiev. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor. Mbuo zuangx camv siou camv, mbuo duqv biaa norm talent, mbuo dorh mingh zornc duqv biaa norm, duqv i norm mbuo dorh mingh zornc i norm. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun meih yietc norm hnangv, meih dorh mingh wetv bingx jienv oc. Taux liemh norm mv baac Tin-Hungh zorqv nzuonx mi'aqv oc. Tin-Hungh bun nyei naaic. Gamh nziex nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv oc, jaax-zinh gengh hniev haic. Gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei jauv hnangv nor aengx hniev oc, bun mbuo siou jaaix dorngx, bun mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mv baac mbuo siou dorngc dorngx, weic zuqc mbuo gamh nziex taux nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv, jaax-zinh hniev haic, mbuo horpc zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mv baac mbuo mv zeiz, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Weic zuqc mbuo bungx hnyouv ga'naaiv, mbuo bangc ga'naaiv, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic yiem tin-dorngh oc, mv maaih jaax-zaqc daaih nimc, mv maaih mbiauh loc daaih nyanc. Siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh mv haih ndortv yietc dangh. Mv baac weic zuqc mbuo nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv nor, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Mbuo buangh mienh jieqv mienh caux butv-zoih mienh oc, nzuonx seix ziangh hoc fih hnangv nyei. Haaix dauh oix buatc hmuangv doic yiem zunv hnangv, mv nzauh taux ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, mv maaih dauh gorngv taux ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv, benx mengh dauh jauv. Mbuo buatc nyei oc, weic haaix nyungc mienh nzauh, weic haaix nyungc mienh gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei jauv, gamh nziex caux nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv jaax-zinh ndongc haaix hniev. Da'faam nyungc mbuo mangc taux oc, zorc nyei ndie fai hnangv haaix nor tengx mbuo haih maiv gamh nziex caux maiv nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. Zorc nyei ndie fai hnangv haaix nor haih tengx oc. Da'yietv nyungc yie sienx gorngv Yesu gorngv jienv mengh nyei naaiv oc, mv baac yie mbuo mangc taux biei nyungc. Da'yietv nyungc yie sienx gorngv maaih sienx fim yiem Ziouv. Maaih siemx fim nyiemv Ziouv bun mbuo haih hingh jiex nzauh fai gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic. Maaih hnyouv, mbuo maaih hnyouv hiuv duqv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv zieqv duqv nyei za'eix, zieqv duqv nyei ninh goux jienv mbuo. Yesu gorngv oc, mbuo sienx fim hei haic weiv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv nduqc nyungc Yesu hemx ninh sai-gorx mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo sienx fim hei haic. Yiem wuov nzangv ninh mbuo gamh nziex, Yesu gorngv mbuo sienx fim hei haic. Nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic, Yesu gorngv mbuo sienx fim hei haic. Mbuo zuqc sienx fim wuonv. Se gorngv mbuo sienx fim wuonv yiem Tin-Hungh nor, bun mbuo haih hingh jiex nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic, gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic, mbuo mv zuqc nzauh taux. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo ziouc maiv gamh nziex haaix nyungc. Se gorngv meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv meih mbuo, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Mv zeiz hnyouv ngaengc oc. Mbuo gengh zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaiv se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo naaic, mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Se gorngv mbuo zuqc buangh zuqc, Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc. Ninh haih bun jauv, bun qangx mbuo haih hingh jiex dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo ziouc mv zuqc nzauh taux dongh mbuo buangh nyei sic. Mbuo mv zuqc nzauh taux hnangv dongh mbuo maiv lamh kaux dorngx nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nzauh naaic zuqc nzauh dingc zuiz jauv, mv zuqc nzauh taux njang hnoi sic. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc gan longx mbuo nyei maengc, nzauh taux Tin-Hungh dongh haih dingc mbuo zuiz. Da'nyeic nyungc oc, zorc nyei ndie fai bun mbuo haih mv gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic, bun mbuo mv nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic. Yesu gorngv mbuox mbuo gorngv haih hingh jiex gamh nziex nyei jauv fai haih nzauh taux naaic, ninh gorngv hnangv nor gorngv, Yesu ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv oc, ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, oix zuqc lorz ndaangc. Meih mbuo oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac mienh faan daaih gorngv mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo. Mbuo oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh jauv fai bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo yaac ei nzengc ninh nyei eix zoux. Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc ninh gorngv, gauh longc jienv jiex oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo, mbuo ei nzengc ninh nyei eix. Yesu hnangv haaix nor gunv mbuo, fai mbuo hnangv haaix nor bun Ziouv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo ziangh ei jienv ninh nyei za'eix, mbuo ginv bungx hnyouv ninh, mbuo hnamv ninh nyei waac, mbuo ei ninh nyei waac zoux, mbuo mv nzauh taux hoz nqaang nyei sic, mv nzauh taux nqa'haav hingv nyei sic, mbuo qiemx zuqc nyei. Hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang nor, mbuo yiem maanc sic mbuo laengz zingh ninh, mbuo yiem maanc sic mbuo daux gaux tov ninh. Mbuo bungx nzengc mbuo nyei hnyouv ninh, yiem ninh. Nyungc-nyungc cuotv daaih nyei sic mbuo sienx gorngv ninh gunv jienv, mv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih za'bouc. Maaih deix mienh gorngv, O, meih naaic maengc longx haic. Mv maaih maengc longx oc, Tin-Hungh nyei en hnangv. Mv maaih nyungc cuotv daaih za'bouc oc, Tin-Hungh nyei en hnangv. Maaih deix mienh gorngv, Mingh cingx daaih oc, mingh daaih. Yie mv hiuv duqv mbuo oc gorngv taux naaic, mv baac yie mv hiuv duqv nzunc baav naaic yie geh ciping oc. Mv maaih ding nyei dorngx, ciping yaac mangc ngaanc zuqc ding naaic yie hnamv zaaic. Wuov hnoi maaih hnoi naaic gorngv yie gorngv lauh haic mv geh ciping aqv, yie jiez sin nziouv daaih siec norm deix dorngx oc. Liuz nor, nzengc-nzengc nor yie juqv norm mv baac yie geh nyei, mv baac hnoi gorngv yie siec norm daaih geh. Yie geh naaic yie geh jienv cuotv daaih gengh se mv maaih go dongh mienh yangh jauv dorngx. Yie mbuo biauv yietv cuotv mingh mv maengx mienh yangh jauv dorngx naaic, m'deix dorngx naaic mv maaih cie mingh, mv horpc zuqc maaih ding nyei dorngx oc. Yie taux yietv taux wuov ndoqc hlen hnangv, norm wuom-domh hlen hnangv, yietv taux naaiv haaix nyei ciping haiz caeqv dangh, mangc buatc norm ding hlo gau baqv jienv. Yie hnamv gorngv, Yaac feix duqv oc, a'jang yie dingh dangh mv maengx oc, waan dangh nyei maatc fai ni, dingh dangh wuov hopv dangh wuom oc, nor zungv mv ngaanc zuqc norm ding mi'aqv. Mv dingh naaic nyei ga'naaiv yie dangh jienv oc, zungv hnamv jienv gorngv aav dangh daaih dingh. Zorqv dingh jienv nor zungv zuqc hnangv nor mi'aqv. Mv baac yie hnamv gorngv mv zeiz hnangv nor hnamv, mv horpc zuqc hnangv nor hnamv. Weic zuqc mv maaih nyungc cuotv daaih benx za'bouc. Nyungc-nyungc cuotv daaih maaih eix leiz nyei. Yie fongv jienv nzuonx mingh. Fongv jienv nzuonx mingh orv, mv baac maaih ziouc nongc deix caux fu'jueiv. Mv zanc zungv mingh geh ciping 2 mong deix dorngx. Zoux mv maaih nyungc za'bouc cuotv daaih. Zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx haic, Tin-Hungh goux jienv mbuo, mbuo haih hingh jiex gamh nziex jauv oc. Mv daan hnangv, ninh gorngv mbuo lorz ndaangc ninh jauv, bun ninh ei jienv ninh za'eix zoux. Maaih camv nyei mbuo buangh zuqc nyei sic weic zuqc mbuo mv ei Tin-Hungh za'eix zoux. Da'yietv mbuo mangc gaax mbuo buangh zuqc nyei sic hoic zuqc mbuo, yie ei jienv Tin-Hungh waac fai ei jienv mbuo tov daux gaux tov Tin-Hungh, Ziouv aac, yie buangh zuqc naaiv sic, tov bun yie mv zuqc nzauh taux njang hnoi sic, nqa'haav hingv nyei sic. Da'faam nyungc oc, maaih hnyouv ziepc zuoqv, zuqc maaih hnyouv ziepc zuoqv oc, hiuv duqv gorngv. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv hnyouv ziepc zuoqv naaic maiv dorngx cai wuov nyungc waac. Zuqc yiem hnyouv naaic maiv dorngx cai, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Janx nyei waac naaic refuge. Ndaauh kaux dorngx naaic se gorngv hnangv mbuo yiem deic-bung-huaang fai yiem wuov lomc fai yiem haaix nyungc dorngx baac, mbuo zuqc mienh hoic mbuo nor, mbuo haih biaux taux norm dorngx nor, mbuo haih duqv hitv kuonx, mbuo haih duqv goux. Se gorngv mbuo yiem deic-bung-huaang yuoqv gorn maaih diuh ndiangx yiem wuov mbu'ndongx nor, m'diuh ndiangx naaic benx mbuo kaux dorngx aqv, weic zuqc mbuo yiem naaic ga'ndiev duqv hitv kuonx. Fai se gorngv mbuo mingh jangx nqaatv dorngx, mbuo mingh taux wuom nyei dorngx, mbuo haih kaux duqv naaic aqv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo ndaauh kaux naaic, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei jauv, mv horpc zuqc nzauh taux nqa'haav hingv jauv. Ging-Sou ninh gorngv Singx Nzung Sou 46 zaang da'yietv yiemc taux da'faam yiemc gorngv, Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong yaac dongz, ndortv njiec koi ndoqv, maiv gunv wuom jiex laangc njunh njunh zoh zox nyei, zungv ndanc zuqc mbong dongz. Singx Nzung Sou 46 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc gorngv, mv gunv ndau dongz fai ni, mv gunv deic-bung maaih haaix nyungc waaic sic fai ni, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc, yie mbuo mv nzauh taux naaic, yie mbuo buatc deix sic nyei oc, mv baac yie mbuo bungx hnyouv Ziouv. Ziouv zoux yie mbuo kaux dorngx weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo daaih, Ziouv haih goux yie mbuo nyei. Yesu gorngv oc, weic naaiv mbuo maiv dungx nzauh taux njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh, mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh. Matv^taai Sou 6 zaang 34 yiemc ninh gorngv nyei eix leiz se maaih hnangv nor, yietc hnoi oix zuqc ziangh yiem yietc hnoi. Mbuo mienh naaic mv zeiz hnangv nor. Ih hnoi nyanc jienv hnaangx mv baac nzauh gorx njang hnoi zuqc nyanc hnyouv mv hiuv. Njang hnoi taux njang hnoi nor mangc gaax aengx nzauh taux dih hnoi mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo oix zuqc yietc hnoi, yietc hnoi, oix zuqc ziangh yietc hnoi yiem yietc hnoi. Mbuo zuqc goux longx ih hnoi ziangh nyei ziangh hoc, longc duqv horpc ziangh hoc. Tin-Hungh goux njang hnoi nyei ziangh hoc bun mbuo. Mbuo mangc Tin-Hungh goux lomc, goux saeng-kuv, goux nyungc-nyungc. Mbuo mangc naaic mbuo horpc zuqc zieqv duqv gorngv oc, zorngv deix ga'naaiv naaic mv maaih jaax-zinh ndongc haaix bun Tin-Hungh, mv ndongc mbuo maaih jaax-zinh bun Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zungv hnamv gorngv mbuo bun ninh Dorn daic weic mbuo, mv zeiz daic weic saeng-kuv, mv zeiz daic weic lomc nyei ga'naaiv. Tin-Hungh zungv hnangv nor goux jienv deix saeng-kuv ndongc naaic longx. Mbuo naaic Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih ninh nyei qiex, aengx mbuo zoux zuiz mv muangx Tin-Hungh waac, aengx bun ninh Dorn njiec daaih daic weic mbuo. Tin-Hungh goux longx mbuo. Ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh hiuv duqv saeng-kuv qiemx zuqc. Ninh gorngv mbuo mangc gaax saeng-kuv maaih lomc zaangc ga'naaiv oc. Ninh mbuo mv siou mv baac Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo. Norqc naaic mingh haaix ndau duqv nyanc. Biangh naaic ih hnoi cuotv daaih njang hnoi yuoqv daic, Tin-Hungh bun nzueic gorx mv fungc aqv. Mienh oix dorh haaix nyungc daaih bun dongh yie hnamv nor, maaiz biangh bun. Weic biux mengh gorngv naaic hnamv naaic nzueic nyei ga'naaiv. Mbuo oc, oix zuqc mv dungx nzauh taux njang hnoi sic. Mbuo oix zuqc mbenc taux njang hnoi nyei sic nyei, mv baac mbuo mv horpc zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic. Weic zuqc njang hnoi nyei sic oc, maaih njang hnoi gaux nzauh. Maaih leiz gorngv mbuo mbenc taux njang hnoi se longx nyei. Janx nyei waac hnangv naaiv gorngv oc, mbuo mbenc taux njang hnoi sic naaic longx nyei, mv baac mbuo nzauh taux njang hnoi nyei sic se benx zuiz. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc mbenc taux nyei oc, mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc mangc gaax hnangv nor longc haaix nyungc ziangh, mv baac jienv nyei bun mbuo, bun mbuo mv zuqc nzauh taux njang hnoi sic. Njang hnoi maaih njang hnoi gaux nzauh. Yie nzutc nor waac dorh daaih nzutv zunv gorngv oc, weic baamh gen nyei mienh mbuo hanc, mbuo benx baamh mienh oc, mbuo dauh dauh mbuo maaih hnyouv hanc, mbuo maaih hnyouv mauv. Mbuo hanc dongh mbuo duqv nyei, mbuo mauv dongh mbuo longc nyei. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo maaih daaih, mienh mv maaih mbuo maaih daaih naaiv, mbuo gauh duqv longx, gauh duqv mienh taaih, gauh duqv ceng, daaih naaiv daaih gauh longx bun mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh a'hneiv deix. Mbuo hnangv nor hnamv. Weic hnangv nor hnamv daaih nor mbuo nzauh taux oc, gamh nziex taux nqa'haav hingv nyei sic, weic zuqc nzauh taux mbuo mv maaih nyei jauv. Mbuo nzauh taux sin qiemx zuqc nyei sic, nzauh taux mbuo zuqc nyanc nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv nor gauh longc jienv jiex naaic mv zuqc nzauh taux gorngv yungz mbuo nyei sin, mv baac gauh jienv jiex naaic oix zuqc nzauh taux yungz mbuo lingh wuonh nyei hnaangx. Nyanc Tin-Hungh nyei, yungz lingh wuonh hnaangx, doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc hopv wuom nyei oc, mv baac gauh jienv jiex yungz mbuo nyei sin nyei wuom naaic, dongh Tin-Hungh bun yungz maengc nyei wuom mbuo hopv. Mbuo zuqc tov Ziouv bun mbuo mv dungx piatv ninh nyei fuqv, mv dungx pien mingh mv duqv ninh nyei fuqv, mv dungx laaix nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv fai mauv taux nqa'haav hingv nyei jauv zoux dorngc sic, hoic ganh, hoic ganh nyei maengc, hoic ganh nyei hmuangv doic, hoic ziepc doic mienh. Maaih yietc laanh mienh nyutc zeiv oc, bun mbuo mangc taux, weic zuqc ninh laaix nzauh taux nqa'haav hingv nyei jauv, weic zuqc ninh laaix mauv taux nqa'haav hingv nyei jauv, ninh ginv nyei yietc nyungc ninh ginv hoic taux ziex ziepc doic mienh. Mv dauh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mbuo heuc Lotv. Ninh se Apc^laa^ham nyei fun. Mbuo buatc ninh nyei maengc nyei oc, ninh caux Apc^laa^ham caux jienv mingh. Liuz wuov zanc hnoi ninh mbuo maaih sic, ninh mbuo bou maaih sic daaih, liuz Apc^laa^ham heuc ninh ginv. Ninh buatc wuov ndiev maaih norm mungv, yiem jienv wuov ndiev waaic nyei dorngx. Mv baac ndau gauh yaac gauh nongx, miev yaac gauh mbaeng, wuom yaac gauh yaauc, yungz saeng-kuv. Mingh naaic nor, nqa'haav hingv seix nor daaih gauh benx, weic zuqc gauh haih maaic duqv saeng-kuv, gauh haih caux ninh mbuo zornc saeng-eix zoux saeng-eix. Ninh laaic duqv gorngv suiv ninh mingh nitv fatv deix gaux aqv, suiv mingh nqoi nqa'haav ninh mbuo biaux mingh caux jienv deix waaic nyei mienh yiem, juangc laangz yiem. Ninh mbuo zuqc hnoi Tin-Hungh dingc norm laangz nyei mienh zuiz, mietc nzengc norm zuiz, dorh ninh mbuo cuotv daaih. Weic zuqc ninh mbuo ginv oc, weic zuqc Lotv ginv weic zuqc zinh nyaanh nyei jauv. Ninh setv mueiz oc, ninh zuqc yiem mbaengx-kuotv. Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo gorngv, O, mbuo nyaiv haic, mingh haaix ndau mv haih yiem aqv, mbuo zuqc biaux mingh mbaengx-kuotv. Mingh taux mbaengx-kuotv yiem jienv, ninh nyei sieqv gorngv, O, mbuo naaiv maiv mienh longc mbuo, mbuo zuqc nduov mbuo nyei die daaih caux mbuo. Weic zuqc ninh mbuo nduov ninh die caux mbuo duqv i dauh dorn daaih. Tin-Hungh gorngv weic zuqc mbuo hnangv nor zoux naaic zuiz, ziepc doic mienh mv bun bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ziepc doic mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh, leih go Tin-Hungh. Cin-ndaangc naaic caux Apc^laa^ham mbuo mingh. Taux nqa'haav laai oc, lu tei Tin-Hungh nyei en bun taux. Jiex ndaangc ziepc doic liuz, lu tei, Tin-Hungh aengx bun ninh bieqc daaih nzuonx taux Tin-Hungh nyei douh zong. Setv mueiz oc, yiem mbaengx-kuotv setv mueiz zuqc zoux zuiz, setv mueiz zuqc mietc. Ninh nyei auv oix zuqc mietc. Weic zuqc ninh ginv nyei dorngc, ninh dorh ninh hmuangv doic mingh yiem hmuangx nyei dorngx, yiem zuiz dorngx hoic ninh hmuangv doic, weic zuqc ninh laaix ginv taux nqa'haav hingv nyei sic, haih longx nyei sic. Weic zuqc ninh mauv nyei jauv, mueic jieqv nyei jauv, laaic duqv oix benx nyei jauv, laaix zinh nyaanh nyei jauv ninh ginv naaic hnangv nor. Corc mbuo mangc taux naaiv nor, Lotv nyei maengc naaic donv taux norm-norm dorngx mbuo biaux, norm dorngx mbuo mingh naaic, mbuo mv zeiz mingh oc. Weic zuqc mbuo haih duqv gong longx, mbuo mv zeiz mingh weic zuqc haih tengx duqv mbuo duqv longx. Mbuo mingh naaic weic zuqc naaic Tin-Hungh oix mbuo mingh, haih tengx duqv mbuo hmuangv doic, mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Weic naaiv naaic, cuotv liuz Tin-Hungh heuc mbuo biaux mingh haaix ndau naaic, mbuo suiv nyei dorngx oc, nziex nzunc mbuo laaix duqv zinh nyaanh nyei jauv, mingh naaiv maaih gong longx, mingh naaiv nor, suiv liuz hoic ziex buonc mienh. Suiv liuz naaic hoic ziex buonc mienh. Lotv ninh zoux yietc nyungc-nyungc zeiv bun taux mangc maengc hnangv nor. Baulo ninh gorngv oc, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc nyei sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic bun meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc. Maiv dungx weic haaix nyungc kuonx hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux. Zorngv mbuo qiemx zuqc nyei oc, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, Ziouv aah, yie qiemx zuqc naaiv nyei, naaiv bun yie qiemx zuqc fai yie oix nyei. Tin-Hungh gorngv naaiv meih qiemx zuqc nyei, ninh bun meih maaih nyei. Mv baac meih oix nyei bun meih haih leih go Tin-Hungh wuov deix, deix baav ninh mv bun dongh meih oix nyei. Mv baac meih qiemx zuqc Tin-Hungh oix bun meih longc. Tin-Hungh goux jienv meih nyei. Mbuo haih hingh mv gamh nziex fai nzauh taux gaax hingv nyei jauv, weic mbuo bun Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, weic mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Tin-Hungh zoux haaix nyungc ei ninh zoux haaix nyungc oc, mbuo weic mbuo oix bun ninh tengx mbuo fai mv zeiz, weic zuqc Tin-Hungh puix duqv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, mbuo mv muangx ninh nyei waac, mv baac ninh corc aengx bun ninh Dorn njiec daaih siev ninh nyei maengc weic mbuo. Weic haaix nyungc Tin-Hungh nyei naamh nyouz sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux ninh mbuo? Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih haih goux jienv ninh mbuo, haih njoux ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo nzauh taux njang hnoi sic, nzauh taux ga'hingv nyei jauv, gamh nziex taux ga'hingv nyei jauv. Mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Mbuo hnangv nor zoux naaiv, mbuo mangc piex mbuo nyei Tin-Hungh. O, nzauh gorx njang hnoi sic, nzauh naaiv nzauh wuov. Bun mv sienx Tin-Hungh mienh gorngv, yie mbuo mv sienx Tin-Hungh, yie mbuo daaih nzauh nyei oc, weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, mv hiuv duqv Tin-Hungh goux jienv yie mbuo, mv hiuv duqv Tin-Hungh bun maengc yie mbuo ziangh, yie mbuo daaih nzauh nyei. Mbuo gorngv mbuo zeiz sienx daaih Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau zeix mbuo daaih, ninh haih goux mbuo nyei, mbuo yaac ndongc naaic nzauh. Mbuo mangc piex Tin-Hungh, mbuo yaac bun mienh mangc piex Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei mbuox. Ziex norm deic-bung oc, ninh mbuo gengh maiv nyanc. Dangx donx dangx douh nyei mienh, yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc hnangv. Mv baac mbuo buangh zuqc ninh mbuo, mbuo mv hiuv duqv. Buatc ninh mbuo maaih dongh nyungc baengh orn hnangv Ging-Sou gorngv nor, dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn. Mbuo corc hnyouv yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo maaih nyungc-nyungc, mv baac mbuo corc ndongc wuov nzauh, ndongc wuov kuonx hnyouv, ndongc wuov mv maaih baengh orn. Maaih deix mienh zungv corc haiz hnamv nzuonx oix nzuonx deic-bung aqv, weic zuqc yiem naaiv corc gauh kouv deix. Weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc. Yie buatc Tin-Hungh nyei en gengh longx haic oc. Yiem meih nongx daaih wuov, ninh gorngv ninh qiemx zuqc haaix nyungc, buatc Tin-Hungh ninh nzie tong taux mbuo. Ninh ngorc taux haaix nyungc nor, buatc mv dauh dorh daaih nyungc, buatc dauh dorh daaih nyungc, gengh dongh ninh oix nongc wuov nyungc, oix nyanc wuov nyungc. Yie mangc taux naaic yie mbuo gorngv oc, zungv nyanc nyei ga'naaiv fai fiuv nyei sic hnangv. Tin-Hungh duqv nzie jienv mbuo, torngv mbuo qiemx zuqc diuc nyungc naaic, mbuo fungc haih bungx hnyouv. Gorngv mbuo nyanc nyei ga'naaiv Tin-Hungh zungv hnangv nor nzie jienv tong taux mienh oc, jiu-baang mienh. Hnangv naaic ninh nyei baengc naaic mbuo zuqc nzauh taux. Gorngv Tin-Hungh mv haih zorc, yie mbuo mv maaih yietc norm hnyouv gorngv, o, yie mbuo qiex jiez ndie-sai, fai gorngv, o, mv buangv hnyouv. Yie mbuo gorngv laengz zingh nyei, ninh maaih hnyouv zoux nyei, baamh mienh mv baac zoux dorngc nyei. Da'hnangv nor hnangv. Yie mbuo gorngv hnamv jienv gorngv yie mbuo zoux nyei nyungc zeiv, yie mbuo dau nyei nyungc zeiv bun taux ninh mangc, bun ninh haih hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor oc, mbuo zoux dorngc mv baac ninh mbuo zungv nduov nongx, naaic ninh mbuo zungv hiuv hnangv nor. Hnamv jienv gorngv maaih hnangv nor, buangh nzunc ninh, buangh nzunc ninh, bun ninh maaih qangx haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Zorngv ndie-sai mv hiuv duqv naaic. Yie mbuo sienx dingc mv gorngv, o, nzauh gorx hnangv nor hnangv nor. Yie daaih bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Daux gaux tov Tin-Hungh nyei, mv baac mv zuqc gorngv, o, nzauh gorx hnangv mienh nor maiv dorngx kaux, mv zeiz. Weic zuqc yie hiuv duqv mv dauh Tin-Hungh. Yie mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic hnangv nor cuotv daaih. Mv baac yie hiuv duqv gorngv wuov dauh Tin-Hungh dongh goux jienv njang hnoi nyei sic wuov dauh Tin-Hungh. Yie mv hiuv duqv gorngv njang hnoi haaix nyungc sic cuotv daaih, mv baac yie hiuv duqv gorngv njang hnoi goux jienv njang hnoi nyei sic wuov dauh Tin-Hungh. Ninh daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh, a'hnoi ih hnoi njang hnoi maiv goiv yienc, mbuo haih bungx hnyouv duqv ninh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, yaac tov Tin-Hungh bun mbuo haih hoqc liuz bun mbuo mv dungx gamh nziex, mv dungx nzauh taux njang hnoi sic, bun mbuo zunv dingc hnyouv mangc taux Yesu Giduc, dongh bun mbuo nyei sienx fim haih dunh yunh wuov dauh Tin-Hungh. Haiz mienh gorngv nzauh buangh naaiv buangh wuov, mbuo gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh dongh norm ziangh hoc bun mbuo gauh haih zoux nyungc zeiv, haih zoux zingh ginx, haih zoux dang njang bun taux dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, Ziouv meih gengh nzie jienv yie mbuo. Yie mbuo mangc taux faix-fiuv nyei sic, nyanc nyei jauv, Ziouv nzie jienv yie mbuo. Gauh jienv jiex bun yie mbuo zuqc nyanc yungz maengc, yungz lingh wuonh nyei nyanc hopv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh njaaux taux yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Heuc yie mbuo mv dungx nzauh taux njang hnoi sic, ih hnoi maaih gaux ih hnoi nzauh. Oix zuqc ziangh weic ih hnoi, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, dongh ih hnoi Ziouv bun yie mbuo maaih ziangh hoc, weic zuqc yie mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv taux gorngv yie mbuo haih ziangh taux njang hnoi. Mv baac Ziouv bun yie mbuo haih ziangh taux njang hnoi mienh, bun yie mbuo aengx longc wuov hnoi bun Ziouv nyei mbuox haih aengx haih duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ih hnoi yie mbuo duqv haiz nyei mienh mv zeiz za'bouc. Mv baac Ziouv lengc jeiv ken ninh mbuo nzuonx daaih bun ninh mbuo duqv haiz, bun Ziouv nyei waac haih orn ninh mbuo, haih nunc ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih zunv dingc hnyouv mangc dingc Ziouv, bun ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo nyei maengc se ndongc haaix nangv, hnangv miev nor ih hnoi cuotv njang hnoi zungv zuqc daic, mv baac Ziouv zungv goux jienv ninh mbuo. Yie mbuo maengc yiem Ziouv nyei m'zing mangc gengh ziangh hoc nangv haic. 70, 80 hnyangx, 60 hnyangx, ziangh hoc gengh nangv haic yiem Ziouv m'zing. Bun yie mbuo gengh haih ziangh, weic bun yie mbuo haih hoqc hiuv taux Ziouv se dongh haaix dauh, haih ziangh weic Ziouv, haih zunv dingc hnyouv, haih hoqc taux Ziouv, haih buoqc zaangc Ziouv, haih fu-sux Ziouv. Yiem naaiv norm seix zaangc, bun yie mbuo haih hoqc liuz, zuov taux yie mbuo caux Ziouv yiem tin-dorngh, bun yie mbuo gauh haih zanc-zanc norm-norm ziangh hoc haih fu-sux meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo laanh laanh mienh hnoi-hnoi, bun yie mbuo haih jorm hnyouv fu-sux Ziouv, bun yie mbuo jorm hnyouv yiem biauv haih maaih ziangh hoc hoqc Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei maengc, haih caux Ziouv gorngv waac, haih muangx Ziouv nyei waac yiem yie mbuo doqc nyei Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih ziangh hoc camv nyei. Mv baac Zaangc Diex, camv nyei, yie mbuo yietc zungv maaih ziangh hoc fih hnangv. Mv baac yie mbuo longc ziangh hoc fih hnangv. Tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh haih longc duqv horpc ziangh hoc, haih mbaih duqv horpc yie mbuo ziangh hoc, haaix nyungc jienv, haaix nyungc mv jienv. Bun yie mbuo hiuv zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc se Ziouv dingc ziangx. Maaih norm ziangh hoc mouz laanh mienh zuqc buangh Ziouv, dongh yie mbuo maaih ziangh hoc nyei gengh zuqc longc weic Ziouv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.